Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua bulih enggau aku Sima Tawil. Berita keterubah, Opis Bekuasa Menua, PBT, megai pengawa ke besai meri sereta ngenataika servis ke manah ngagai rayat Sarawak. Ko Sapi Premier Sarawak, Dato Sri Professor Doktor Sim Kui Hian, taja suah dipadah renggat ketiga ba atur pegai pengawa perintah tang PBT nyadi rintai keterubah bejalaika pengawa. Iya mantaika penemu nya ba laman Facebook iya kena Hari Enam tu tadi. Dulu ari nya mega iya bejadika pengawa angkat sumpah Datuk Bandar Kunsil Mengeri Kuching Selatan, MBKS, Datuk Wee Hong Seng enggau sapit iya Helmi Othman sereta 30 kaunsilor ba begunan MBKS di Kuching. Iya enggau nya meri jaku terima kasih ngagai raban pengereja pengawa MBKS ke udah ngayanka pengeransing gawa sereta meri servis ke manah ngagai rayat ti mai ubah positif ngagai pemansang mengeri Kuching. Berita nangkan ke tu, Program Intervensi Sosial, Kesedaran dan Advokasi Pendidikan Seksual, KAPS, renggat keterubah diatur dipeda senutuk sereta engkeman nyerumba ubah maya hari tu. Sapit Menteri ba Opis Premier Sarawak, Datuk John Sikie Tayai madah, ba pengeransing mutarka isu nembiak betubuh bisi ambi ke banding, Perintah Sarawak udah netapka atur nurunka penyampau kes nya ngagai 10% ninting taun enti dibanding enggau penyampau kes ba taun sebedau nya. Rikod ari Opis Pengerai Negeri Sarawak madahka penyampau nembiak betubuh bisi udah majak nurun kenyau ari taun 2014 iya nya ari 3,401 kes ngagai 1,623 kes ba taun 2021. Pekara tu nyadika pelasar ngagai Perintah Sarawak nengah Kunsil Pemansang Rama, MPS, Sarawak enggau sida ke bekaul ba One Stop Teenage Pregnancy Committee, OSTPC, ngatur program KAPS ba sekula sekondari di serata Sarawak. Bejaku ba program KAPS di SMK Tatau, Bintulu empai lama tu tadi, Datuk John Sikie madah, taun tu MPS merambu deka ngatur 26 bengkah program ba sekula sekondari. Iya ngena awak nya ngelalau apai indai nyaga sereta matau ulah anak sida lalu mekuhka ulah manah ba ruang bilik diri. Ba pengerami nya, iya mega bisi ngungkupka agi belanja RM40,000 ngagai SMK Tatau enggau RM10,000 ngagai Klinik Pengerai Tatau. Ke seratu berita dilundu, Opis Betanam Betupi DOA Sarawak megai pengawa ke besai dikena nyungkak enggau ngemanah chara betanam betupi di nengeri tu. Menteri Betanam Betupi Moden enggau Pemansang Kandang Menua Sarawak Datuk Seri Doktor Stephen Rundi Utom madah, DOA deka majak ngiga chara ke ulih dikena nyaup nambahka asil betanam betupi. Iya madah munyi nya maya bejadika Seminar Pengerembai Teknologi Betanam Betupi enggau Program Khas begulai enggau Menteri Betanam Betupi Moden enggau Pemansang Kandang Menua Sarawak ba Palan Latih Salcra, Bajo ditu empai lama tu tadi. Nambah ke jaku iya, Dato Sri Doktor Stephen Rundi madah, sektor betanam betupi sektor ke beguna ba pengelikun pemakai, food security. Iya mega madah tu bela nyadika chara mai sida ke bekebun mit ngalih ngagai tikas betanam betupi ke besai agi. Maya nya Dato Sri Doktor Stephen bela madahka Program Pemansang Kandang Menua, PPK, mega patut disungkak manah agi lalu nyadi identiti dagang ke nyaup orang betanam betupi. Berita diteruska enggau 19,088 8 kes ditangkap bekaul penyalah bekena ke dadah enggau sustens udah dirikodka Polis Diraja Malaysia, PDRM, enggau Ejensi Pemunas Dadah Menua, AADK, sepemanjai taun 2020 nyentuk 2021 di Sarawak. Lalu ba timpuh Januari ngagai Mei 2022, bisi 3,909 iti kes ditangkap dirikodka piak Kok Menteri Pemansang Raban Indu Nembiak Mit enggau Pengelantang Mensia Mayuh Sarawak, Dato Sri Fatimah Abdullah nerang. Iya madah ba Pelilih Dalat aja bisi 119 iti kes ditemu nyadi sepemanjai taun 2020 nyentuk 2021 tauka 0.62% ari semua penyampau di Sarawak. Ku iya ba timpuh Januari nyentuk Mei 2022 mega bisi 26 iti kes tauka 0.66%. Dirikodka. Bekaul enggau pengawa bejadika Seminar Pemansang Ruang Bilik, Penemu Bekaul enggau Penyalah Bekena Ke Dadah di Dalat, kena Hari Minggu tu tadi, iya ke mega Kaban Kunsil Negeri Dalat madah naka 30 Jun 2022 bisi 36 orang kena pengawasan OKP benung di Patau, AADK Mukah di Pelilih Dalat. Ba seminar nya sekeda ari program ke bisi diatur nyengkaum pengawa nyuaka perais ngagai pemenang pekit nero poster kategori nembiak mit. Ba program bukai maya bejadika program STEM Teknologi Drone ba pengawa ngemuntang belajar di Sekula Sekondari Sarawak ke diatur ba SMK Dalat, Dato Sri Fatimah madah pengawa ngena drone tau bendar matak pengerindu nembiak sereta nyaup sida silih agi nemu sesebengkah mata pelajar lebih agi baka geografi. Ku iya, mayuh kompeni udah mujur numbuhka kereja ngena pengelandik bekaul enggau drone, plotting, seririh enggau juluk ati Opis Menteri Pelajar ti deka ngangkatka TVET enggau vokasional. Iya madah batang tuju mai teknologi drone ngagai penemu nembiak sekula ba SMK Dalat dikena mandangka pengawa robotik inovasyen enggau pengawa ngaga ke ukai semina ba robot aja tang mega pengawa nerebaika drone. Minggu siti tadi mega iya dipebasa bejadika pengawa nyuaka chek projek mit menua pesisir MRP Adun N56 Dalat Renggat 2 ba Bilik Aum Kompleks Kesejahteraan Dalat. Maya nya geran RM483,270 disuaka ngagai 15 Komiti Pemansang enggau Pengelikun Genturung Pendiau JKKKK. Berita di Miri, pengerami nyuaka basa nyulut gawa tauka Anugerah Perkhidmatan Cemerlang ke diatur ninting taun siti ari chara dikena ngenang sereta masa pemeras gawa raban pengereja pengawa perintah ti mujur mandangka penyulut sereta pemujur. Sapit Menteri Pemansang Raban Indu, Nembiak Mit enggau Pengelantang Mensia Mayuh, Dato Rosey Yunus madah, pengawa nya endang deka dipajak ngambika nyadi peransang ngagai orang kereja perintah. Di peringkat Kementerian Pendidikan Malaysia, kita mengharapkan agar penganugerahan yang diberikan ini dijadikan sebagai bentuk semangat kepada semua warga pendidikan ya, agar terus bekerja keras bagi mencapai matlamat, especially matlamat kita adalah ke arah world class education provider. So bila kita cerita, we have been talking about world class, berkali-kali kita dengar world class, world class, world class. So apa yang dimaksudkan dengan world class? So world class bermula dalam bilik darjah kita. So it means that kalau kita bila diharapkan dan kita sebagai world class education provider atau kementerian itu sebagai world class education provider, it means that kita menyediakan anak-anak kita untuk menjadi pemain global. Ya, sebab itu kita cerita world class. So we would like our children to be global player. Ya, maknanya mana nak hantar, sini kita mau hantar pun yang dapat survive. Malah boleh melebihi pencapaian orang lain yang berada di bandar, yang berada di bandar-bandar besar dan sebagainya. Iya bejaku munyi nya maya Pengerami Anugerah Perkhidmatan Cemerlang APC enggau Pengerami Ngintu Hari Pengajar enggau Pelilih Subis 2022 di Miri kena Hari 6 tu tadi. Nambah ke jaku iya, iya mega madah pengajar maya hari tu enda ulih enda berani napi penguji diumbak ke pemansang teknologi digital ti randak ke penemu kreatif enggau inovatif ba tuju matak pengerindu nembiak belajar. Ba pengerami sehari nya bisi 80 iku pengajar ari Opis Pelajar PPD Subis nerima APC. Maya nya mega Dato Rosey bisi ngungkup ke pemeri RM30,000 ngagai Kelab Rekreasyen Opis Pelajar Pelilih Subis. Agi berita di Miri, pengawa nyuak ke bantu Wang Malaysia sebilik BKM ke diatur ba Dewan SJKC KT Long Lama sebagi ari chara dikena nyaup rayat menua pesisir ke nadai akaun bank nerima bantu nya enggau muntang agi. Penulung Pegawai Keuangan Perbendaharaan Malaysia Sarawak, Zulkifli Nahar madah pengawa nya diatur enggau chara besaup Perbendaharaan Malaysia Sarawak, Bank Simpanan Nasional BSN enggau Opis Asia Dalam Negeri LHDN. Program bayaran Bantuan Keluarga Malaysia secara tunai untuk. Kawasan Pedalaman ini bagi tahun 2022 ini dilaksanakan secara bersama oleh Perbendaharaan Malaysia Sarawak, Bank Simpanan Nasional dan juga Lembaga Hasil Dalam Negeri, turut dibantu juga oleh Polis Diraja Malaysia, Angkatan Rela dan juga Angkatan Pertahanan Awam, Rela dan Angkatan Pertahanan Awam lah. Okey, program ini adalah bertujuan untuk memberi ataupun mengagih bayaran secara tunai kepada penerima di kawasan pedalaman di Sarawak. Contohnya, pada kali ini kita buat lokasi dia di Long Lama, iaitu penerima seramai 1006 orang. Kita laksanakan selama 2 hari, iaitu pada hari ini dan hari esok, hari Sabtu dan Ahad. Tujuan program ini juga dilaksanakan adalah untuk meringankan beban penduduk di pedalaman supaya mereka tak perlu pergi ke kawasan bandar ataupun cawangan bank yang selalunya berada di kawasan bandar. Mereka hanya perlu pergi ke lokasi yang kami buka seperti di rumah ini dan tunaikan di sini sajalah. Mungkin boleh mengurangkan kos mereka pergi ke bandar supaya mereka tak perlu pergi jauh ke bandar lah. Dan ini bayaran pada kali ini juga kita buat secara keseluruhan, bayaran keseluruhan, tunai keseluruhan, iaitu sekiranya penerima itu layak menerima bantuan sebanyak 2000, pada hari ini kita bayar 2000 terus. Ia nerang ke perkaranya maya dirandau ba programnya kena hari 6 tu tadi. Bisi 1006 iku penerima di Telang Usan ke udah di rintai nama nerima BKM ke diatur 2000 berunggu belabuh 16 ngagai 17 Julai tu tadi. Naka tu dulu edisi ngalih hari begulai ngaku Sima Tawil. Berita kasi lagi tahu dipedak dengan semua laman media UKAS yang kaum bak portal ukas.sarawak.gov.my dengan UKAS channel di YouTube. UKAS, #BerkongsiPenerangKeAmat. Selamat ngalih hari.